tetapi sebagai umat yang dikasihi-Nya, kita dilindungi. Karena itu, berjalanlah dalam kasih Tuhan, dalam naungan kuasa Kristus. Tetaplah ingat akan nama-Nya dalam seluruh keadaan hidup kita. Kita angkat pujian. Ingat akan nama Yesus, kau yang susah dan sedih. Ingat akan nama Yesus, kau yang susah dan sedih. Nama itu menghiburmu, mana saja kau pergi. Indahlah nama-Nya, pengharapan dunia. Indahlah nama-Nya. Suka surga yang bakal. Bawa nama Tuhan Yesus, itulah perisaimu. Bila datang pencobaan, itu yang menolongmu. Indahlah nama-Nya, pengharapan dunia. Indahlah nama-Nya. Suka surga yang bakal. Dalam kerapuhan kita, keletihan kita, kita berkata, "Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku?" Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam kepadamu dari segala orang kudus. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dan menyertai juga. Kita akan baca bersama Mazmur 90 ayat 1 sampai 4. Tuhan, Engkaulah tempat perteduhan kami. Turun-temurun. Sebelum gunung-gunung dilahirkan, bahkan dari selama-lamanya Engkaulah Allah. Engkau mengembalikan manusia kepada debu. Dan berkata, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Sebab di mata-Mu 1000 tahun sama seperti hari kemarin apabila berlalu, atau sama seperti giliran berjaga di waktu malam. Amin. Tuhan yang mempunyai kehidupan kita, mengaturnya, bahkan memulihkannya. Dialah yang menjadi pegangan kita. Di dalam salib-Nya, Dia mengangkat dan menopang kita dan memulihkan serta membawa kita pada hidup yang kekal. Tiada lain kupegang, hanya salib dan iman. Dalam hidup jiwaku. Ku tinggalkan dunia dan Kau panggil diriku ke hadapan yang teguh, Kau terang yang teguh, Kau tempatku berteduh. Dilanjutkan puji-pujian dari SMGT. Berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Sekolah Minggu Kandor, kata Pak. Sekolah Minggu Kandor. Ya. Jangan. Tuhan dimuliakan melalui puji-pujian anak-anak terkasih sekolah minggu. Dan kita akan bersama mendengarkan firman Tuhan menjadi kekuatan bagi kita dalam mempersiapkan diri Firman Tuhan menjadi kekuatan kita mempersiapkan diri untuk mengantarkan jenazah orang tua kita ke tempat pemakaman. Dari Injil Yohanes pasal 14. Ayat 1 sampai ayat yang ke-7. Mari berdoa untuk mendengarkan firman Tuhan. Bapa di sorga, di siang hari ini, kami menaikkan pujian dan syukur kepada-Mu oleh karena pertolongan dan kasih-Mu yang menaungi, yang menguatkan kami. Kami memuji dan mengagungkan nama-Mu. Kami sungguh meyakini dan dikuatkan bahwa sekalipun kami dalam duka yang dalam, kasih-Mu menjadi pegangan kami. Firman-Mu menjadi terang bagi kami yang akan kami baca dan kami dengar. Karena kami tahu ke mana kami pergi ketika kami meninggalkan dunia ini dalam panggilan Tuhan. Tuhan menyiapkan bagi kami. Dengan demikian firman-Mu akan kami baca dan renungkan. Ampunilah kami ya Tuhan, dengarkan kami di dalam Kristus firman yang hidup. Kami datang berdoa. Amin. Injil Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai ayat yang ke-7. Janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Dan ke mana Aku pergi, kamu tahu jalan ke situ. Kata Tomas kepada-Nya, "Tuhan, kami tidak tahu ke mana Engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalan ke situ?" Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Sekiranya kamu mengenal Aku, pasti kamu juga mengenal Bapa-Ku. Sekarang ini kamu mengenal Dia dan kamu telah melihat Dia." Amin, firman Tuhan. Penghiburan akan dinyatakan keluarga di tengah-tengah kehidupan bersama, bahwa Tuhan menyediakan tempat Yerusalem yang baru untuk orang tua kita dan untuk kita semua di dalam kuasa-Nya. Keluarga akan menyatakan pujiannya. Disilakan. Dengan judul tadi, Oh Yerusalem. Silakan. penggunaan harus dibuat di rumah atau lapangan peternakan. Tidak boleh ditaruh di mulut, lempar ke tanah. Keluarga dan sidang perkabungan yang kekasih dalam Tuhan, firman Tuhan hari ini menyapa kita bersama-sama dalam mempersiapkan diri kita mengantarkan jenazah orang tua kita ke tempat pemakaman. Mamali'. Kusanga tapahang nasang to ke dikua mamali'. Ya. Bisa tabattuananni tu mamali'. Ambe' ko bahasa Indonesia ke mamali'. Rindu ya. Rindu, kangen, apa siapa to? Ke mamali'. Belanna mamali'ki', takamali', tapakaboro'. Napakaboro'ki' te tomatuanta. Sola nasang taurunganni rampo lan te kamasussan umpapayanni tu mali'ta. Ianna mamali' la dipapayan kusanga tae' ia upu'na. Ya. Tae' upu'na tu mamali' la di, tae' na dikua, "Oh, ganna'mo mali'ku to, sundunmo." Tantu tae'. Apa pole ke kita Toraya, ianna tabe' le sola nasangki' saba' sirau-rauki' pantan tondok, pantan bu'tuki' jomai pira-pira tondok. Ianna kami bagian rekke, den tu disuang ma'nene', ianna kami langngan lolai ma'nene'. Le tabe' sola nasangki' cocok ya. Mamali'ki' to, battuananna kumua dikamali', sae lako lanmo kaburu', na tontong diparakai, diparinaya-naya, tontong dipakaboro'. Tae' na, iamoto kukuai, ke la dibattuananni kumua tae' anggenna sia tae' upu'na tu dikua mamali'. Kamamaliran la dipapayan, kamamaliran la dipasundun, tae' upu'na. Nah, Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, kita tahu hidup kita rapuh. Kita sadar hidup kita di dunia ini terbatas. Iatonna tanggal 11, bulan 10 aku sae berkunjung, macerita-cerita sola te ambe', na ne' baine, na ato'. Asik bangi mencerita. Na iatu nenne' bang kucerita sola ia, mitawa-tawa bangkanni ceritai kisahnya anakku sola ne' baine na ia, na ato'. Saba' mane mangka-mangka kan sae, male maningo-ningo sola anak asang bainena te anakku, sae inde banua, nagorenganni indo'ku karupu' sang apa sanganna to, sang mangko'. Napetari sola doi. Oh, denpa sangmanena to. Tapi lucunya, mukkun napetari la purang nakuami ingkuanni, "Kenapa rasanya tidak enak?" Na la purangmo. Sulemi nacerita, "Bapak, pulangkan dari rumahnya kakak to, nenek ayah." Oh, ia pole tu tomatua dipanggil nenek ayah. Kukuami lan penaangku, na iatu indo' apa ditambanni. Lalu saya ingat cucunya, oh, Praya. Jadi mungkin tang naissan nampo kada itu Praya, nenek Praya, napokalami nenek ayah. Jadi lengketlah orang tua kita nenek ayah dengan istilah kenapa rasanya tidak enak. Saba' biasa bang sule ki, memang kipetawai to biasa ke sitamukanni. Dore-dore mani kan petawai nakua, nakuanni ampona, kenapa rasanya tidak enak? Na la puramo. Jadi, ia dukamo to kupokadai kukua, iate kamamaliran iate, sapira-piramo pandita susi kamu lako kamu sola nasang te kita inde tengan sia kandora, umpakaboro'i te mai kami pandita. Kamamaliran ia dukamo te, lan dukami penaangku kukua, ona tae' tongan ra upu'na te mai kamamaliran la dipapayan. Susi te pa'basanta tabasa kumua, Tuhan begitu rindu kepada kita. Nakamali'ki' tu Puang Matua. Iamoto napasakkarangki' inan, sae ussisolangki', Torro sisola kita. Naangkaranni tu tang belanna ta'tangkaran, tang pakulleta, tae' bang misa' tolino bisa la pakulle unnangkaranni, naangkaranni Puang, napassanni Puang, tanda mamali'na, tanda pa'kaboro'na lako kita. Kita mira sola nasang. Umbamo la takuampe Bapa umpasulei lako Puang Matua, bagaimana kita akan membalas cinta kasih Tuhan, kerinduan Tuhan kepada kita? Jadi Bapak Ibu yang kekasih, orang tua kita pergi nakua ulelean umpokadai te tomatuanta tang dirangi sarrona, tang tarangi tangi'na, na memboko untampeki melayo. Di situ kita sadar, hidup kita rapuh. Hidup kita di dunia ini terbatas. Tapi sekalipun rapuh, sekalipun terbatas, kita dikasihi dan disayangi oleh Allah, dan Ia merindukan kita dan memberi tugas kepada kita untuk kita kerjakan. Iate umuru'na tomatuanta kurang lebih 74 tahun dan mengabdi kurang lebih 34 tahun. Tapi Bapak Ibu, hidup bukan seberapa lama, tapi soal seberapa setia kita menyelesaikan tugas dan tanggung jawab kita, pekerjaan kita. Hidup bukan seberapa lama di dunia ini, tapi soalnya seberapa setia kita menyelesaikan pekerjaan yang Tuhan percayakan kepada kita. Nakamali'ki Puang, tamamali' tanda sukacita kita membalas cinta kasih Tuhan yang besar itu. Jadi Bapak Ibu yang kekasih, Tuhan Yesus ketika menyelesaikan semua tugasnya, umurnya 33 tahun. Dan kita tahu semua dia bersabda, "Sudah selesai." Tuntas dia kerjakan. Di umur 33 tahun, tomatuanta 74 taunna. Beda berapa tahun itu? 40 lebih ya, 41 ya. Beda 41 tahun. Bayangkan. Tapi dia berkuasa, dia yang tahu kehidupan kita. Sebenarnya belum tuntas di situ, sebab dia bersabda, "Aku pergi menyediakan tempat bagimu, dan setelah siap, aku akan kembali kepadamu." Jadi Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, iatu kamamaliranta, pa'kaboro'ta lako Puang, pa'kaboro'na Puang lako kita, la dipasule lan kamatotoranta, kabattaranta, untingayo te a'gan katuoan. Seperti ungkapan keluarga, "Oh Yerusalem, hatiku rindu," kita semua rindu ke sana. Tapi untuk sampai ke sana, setialah dalam tugas dan tanggung jawab kita, pekerjaan kita. Yesus akan berpisah dengan murid-muridnya. Dan perpisahan itu semakin dekat dalam pembacaan kita yang kita baca siang hari ini. Dan dalam persekutuan makan bersama, ia mengingatkan murid-muridnya dan menyatakan saat itu kepada mereka. Tapi Thomas menjawab apa? "Tuhan, bagaimana kami tahu jalan ke situ?" Dan Yesus memperlihatkan, mengingatkan memori mereka tentang perbuatannya yang menghidupkan orang mati, memberi makan orang yang lapar, menyembuhkan orang yang sakit, bahkan dia akan mati dan bangkit. Jadi, kasih setia Tuhan sudah cukup. Dalam penderitaannya, dalam kematiannya, dalam kebangkitannya, napapayan tongan Puang Matua tu kamamaliranna, pa'kaboro'na lako kita sola nasang. Ma'ondonganna lako te tomatuanta, lako keluarga. Hidup kita dalam kendali Allah. Dia mengontrol. Dia tahu keterbatasan kita. Karena itu dalam cinta kasihnya yang begitu besar, Dia datang bersama kita. Na la taanta lako, la tapasule lako tampa rapa'na te tomatuanta. Nalambi' attunna. La tapasule la umpopelayo batang kalena, la untayan kasaeanNa Puang, tu mangka ma'kada kumua, ianna sakka'mo, la sulemo. Budapa totemo biasa ianna jadikan tau perdebatan tu kumua, dia akan datang hari ini, bulan ini. Tidak perlu. Dia sendiri bersabda, tidak perlu engkau mengatur kapan ia datang. Datangnya dia akan datang seperti pencuri. Nah, lalu kalau begitu, apa tugas kita? Dia bersabda, "Berjaga-jagalah." Matius 24 ayat 44, "Hendaklah kamu siap sedia, karena Anak Manusia datang pada saat yang tidak kamu duga." Jadi, da' ta sekedar mamali' bangri tu la mentama tondok marendeng, tapi la tapogau' tongan tu passananta, la tatampe tu tang melona. Tanii umpapayanni kumua, kukamali' tongan tu Yerusalem yang baru. Saba' buda tau biasa, ya, ini penghiburan besar bagi keluarga, kekuatan besar bagi keluarga yang sudah diungkapkan. Tapi buda tu tau biasa, sekedar dia enak nyanyikan, tapi sitonganna umbali umpokadai. La dinannung na mukkun diposara. Susi to le. Tetap direnungkan dan dihidupi. Dinannung, na mukkun diposara. Na iake mukkunni taposara, mangka piraka, tae' piraka, tu passananta nasae Puang, ba'tu nalambi'ki' petamba, jelas tempat kita. Amin ya, Bapak Ibu. Jelas. Tae' tasala jalan, tae' tasala arah. Tujuan kita jelas. Oh, susi aku, la mate nasangki' la. Moi aku. La tu'tundukka' na lako, tae' tandai pirang. Pensiunmo raka dako, susi te ambe'ta, ambe'ku. Tae' paraka, oh, kita tidak tahu. Tapi mari kita kerjakan tugas dan tanggung jawab kita itu dengan setia, iamoto kukua mukkun dinannung, na mukkun diposara. Sebab kita disuruh berjaga-jaga. Siap sedia. Apa artinya siap sedia dan berjaga-jaga? Tidak sekedar ya, senga' ke dikua ma'ronda, sisala to le. Tala ma'ronda apa? Ya. Tapi berjaga-jaga artinya mengerjakan segala sesuatu, menjalani kehidupan kita dengan tekun dan setia pada firman Allah. Na sanda' raka to apa rosokki' allo bongi, biasa mo kupokada, malingkaki' narosokki', mamma'ki' narosokki', unno'ko'ki' narosokki' te mai kamalillinan. Tapi firman Tuhan menyapa kita, bersiap sedialah, berjaga-jagalah, dan jangan jemu berdoa. Kupatongan kumua iammi massambayang, ianta massambayang, tasorongi langngan Puang Matua, tu kamagasanta, tu tang bisanna tatingayo situru' tu a'ganta, ianta sorongi tama amin. Umpokada saba' kualami lan katuoangku. Inang matoto'ki', inang masannang disa'ding, maringan disa'ding. Ko mipogau'mi lan katuoammi, dihidupi, iamoto tu kusanga kukua, dinannung na mukkun diposara. Sehingga apa yang Tuhan kerjakan, firman Tuhan yang menghidupkan itu sungguh-sungguh hidup dalam kehidupan kita. Iamote mendadi pakatana la umpamatoto' indo'ku to balu sia anak ampo. Sanda' raka tau ungkamali' te tomatuanta? Passikolana bangsia, saba' la'bimo 10 taun na pensiun ia, kurang lebih 14 tahun kalau saya tidak salah hitung. Piramo passikolana sarjana, piramo ampona, piramo tu tu'gunni pengkarangan, budamo. Nah. Luar biasa tau la ungkamali'. Nakamali' dukamo ia Puang. Mali' itu Puang, namelayomo. Ke saemi Puang, ke sakka'mi susi tu kadanna kumua ianna sakka'mo, la sulemo to. Na iamo umpokadai kumua buda inan, da'mi mataku', da'mi ragu. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat, jangan gelisah hatimu. Bayangkan itu. Inde bangsa Toraya na buda pa tu padang kosong le, inde rokko ollon sia. Toh? Ya. Lebih besar lagi tempat yang disiapkan Tuhan bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya. Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Nakua te ambe', biasa ke senna' berkunjung, kukilalai bang tu napokada. Pak Pendeta, matoto'na' massembayang. Kusorong bang langngan Puang Matua. Mintu' tu kutingayo magasa pa, kupatu'tun langngan Puang Matua. Itu ungkapannya. Maka saya mengangkat pembacaan ini untuk menyatakan kerinduan orang tua terkasih menjawab kerinduan Allah, menyambut cinta kasih Tuhan, bahwa Dia akan bersama-sama dengannya. Terus datang. Jadi Puang unnalai sule. Napamanassa dukamo ia Puang tu inanna, ke saemi untolongiki' ma'penduan. Pamatoto'i penaammi, indo'ku to balu, anak sia ampo, mintu' keluarga. Pabatta'i, belanna ma'dioren tu Puang, nakamali'ki', napakaboro'ki'. Ia dukamo ia tontong la umpassakkekomi lan mintu' allo katuoammi, te la mipatu lako. Natontong Puang urrondongkomi, umba-umba tondok napannayangkomi, tontongkomi napassakke sia narinding pala' lan mintu' sara' pengkarangammi. Taelorammi takaburu' te allo totemo tu tomatuanta. Tapasule lako tangan parapa'na. Lanmo ia limanna Puang, napamanassamo Puang tu la nanainna. Amin. Mari Bapak Ibu, kita sama-sama dalam saat yang teduh bersyukur untuk firman Tuhan yang boleh kita dengarkan bersama. Tuhan, teguhkan iman kami dengan firman-Mu, janji-Mu yang Engkau genapi, kuasa-Mu yang menaungi kami. Tempat yang Engkau sediakan adalah tempat yang pasti. Sabda-Mu menjadi kekuatan dan penghiburan bagi kami. Ketika Engkau memanggil kami meninggalkan dunia ini dari segala keadaan hidup kami, kami menuju ke tempat-Mu yang Engkau siapkan. Karena itu hati kami senantiasa kuat di dalam menjalani seluruh kehidupan karunia. Topang dan tuntun kami dalam Kristus, firman yang hidup. Amin. Kita aminkan firman Tuhan dalam hidup kita dengan pujian, "Firman-Mu kupegang selalu saat duka, saat senang." Firman-Mu kupegang selalu, saat duka, saat senang, jalan hidup yang akan datang, tangan Tuhan yang memegang. Pencobaan menghimpit aku dan menjadi keluhanku. Firman-Mu kupegang selalu, sayap-Mu tempat berteduh. Firman-Mu, Tuhan, kupegang selalu. Hilanglah keraguanku, Bila hatiku rasa susah, pada-Mu aku berserah. Firman-Mu kupegang selalu, maka amanlah jiwaku. Bagi Bapak Ibu yang memungkinkan untuk berdiri, yang tidak mungkin tidak usah. Kita akan mengikrarkan pengakuan iman rasuli secara bersama-sama. Kita bersama dengan seluruh orang percaya mengikrarkannya demikian. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Dan tiba saatnya kita akan menyatakan pundi kasih. Oh ya, sebelum ada pujian dari keluarga, Indah Rencana-Mu Tuhan. Silakan. Oh, dari anak almarhum. Silakan lako siulu'. Disambung puji-pujian. Kita akan membawa persembahan kita melalui pundi kasih, dan firman Tuhan menyapa kita bersama-sama. "Aku tidak meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Aku datang kembali kepadamu." Kusongsong bagaimana, ya Yesus, datangmu. Kusongsong bagaimana, ya Yesus, datangmu. Engkau terang buana, Kau surya hidupku. Kiranya Kau sendiri penyuluh jalanku, supaya kuyakini tujuan janji-Mu. Betapa Kau berkorban hendak menghiburku, di kala ku di jurang sengsara kemelut. Kau datang Juru Selamat dengan sejahtera. Keluh kesahku tamat dan hatiku cerah. Hai insan yang berduka, tabahkan hatimu, dan pandanglah ke muka, hai kamu yang lesu. Telah di ambang pintu Penolong mulia, dengan harapan itu jiwamu pun lega. Hai insan yang berduka, tabahkan hatimu. Hai insan yang berduka, Yesu telah di ambang pintu Penolong mulia, dengan harapan itu jiwamu pun lega. Mari kita satu di dalam doa. Ia Bapa kami di sorga, Allah yang empunya kehidupan kami, Allah yang mengasihi kami, merindukan kami, tinggal bersama kami, menuntun kami. Kami memuji, mengagungkan nama-Mu. Di dalam setiap langkah kehidupan kami dan setiap situasi kehidupan kami, Engkau Maha Besar. Engkau yang menaungi kami dengan kekuatan kuasa-Mu. Terima kasih. Kami di tempat pelataran duka ini, Tuhan, mengalami dan merasakan betapa besar kasih setia-Mu, perlindungan-Mu, kekuatan-Mu menaungi kami. Sehingga sampai saat ini kami boleh terus kuat sehat. Sekalipun keluarga letih, lesu, berbeban. Tetapi firman-Mu yang mengajak kami, memanggil dan merangkul kami, datang kepada-Mu dan Engkau memberi dan menjamin kelegaan bagi kami. Syukur kepada-Mu, ya Allah. Bahkan menyiapkan tempat bagi kami ketika kami meninggalkan dunia ini dalam panggilan Tuhan. Syukur, Allah Maha Besar. Kepada-Mu, Tuhan, kami berdoa. Berkati seluruh keluarga yang berduka. Berkati Nenek Praya dalam menjalani hidup di hari yang akan datang bersama anak cucu. Berkati anak-anak kekasih. Berkati ketujuh cucu terkasih. Berkati Papa Praya sekeluarga, Papa Adra sekeluarga, Mama Kevin dalam hidup bersama anak kekasih, saudara Christian di dalam masa muda. Kiranya dalam naungan kuasa kasih-Mu, di dalam keadaan kehilangan orang tua terkasih, ayah terkasih, mereka tetap memandang kepada Tuhan, yakin dan teguh dalam naungan kuasa kasih-Mu. Kekuatan kasih-Mu menaungi kehidupan, rencana, keluarga, usaha, pekerjaan, masa muda mereka. Pertumbuhan anak dan cucu terkasih dalam kuasa kasih-Mu. Terima kasih untuk semua ini, ya Tuhan, menjadi kekuatan dan penghiburan bagi keluarga dan bagi kami semua. Kami bersyukur untuk semua rangkaian kegiatan dalam naungan kuasa Tuhan. Tetap kami mengalami kekuatan kuasa-Mu, sekalipun kami berduka. Tapi kami kuat karena Tuhan menopang kami dari awal sampai pada saat ini, Tuhan. Dan bahkan ketika kami akan berjalan nanti, mengusung jenazah orang tua kami dan memakamkannya, Allah menjadi kekuatan kami. Allah menjadi penghiburan bagi kami. Terima kasih, Tuhan. Engkau menjadi sumber perlindungan bagi kami semua. Terima kasih, Tuhan, melalui kesempatan ini kami boleh membawa tanda ungkapan duka kami melalui pundi kasih. Tuhan, terima kasih berkat-Mu bagi kami semua. Masih banyak yang tinggal pada diri dan kehidupan kami. Dan kami memohon Tuhan menuntun kami dengan hikmat-Mu untuk mengatur dalam kehidupan kami, menggunakannya sambil terus berjaga-jaga dan siap sedia dalam naungan kuasa Tuhan. Dan berkat Tuhan melimpah mengalir dalam hidup kami. Demikian juga yang kami persembahkan, bahkan dipersembahkan keluarga bagi jemaat-Mu. Tuhan, terima kasih untuk semua itu. Berkati bertambah-tambah di tengah-tengah persekutuan anugerah Tuhan. Dan kiranya kami dikuatkan untuk terus memakainya dan menjadi berkat bagi sekitar kami. Terima kasih, Tuhan, untuk semua yang boleh mengambil bahagian dalam rangkaian kegiatan pemakaman orang tua terkasih kami. Kombongan Jemaat Kandora, pa'tondokan, torroan ambe', torroan to parengnge', torroan to ma'parenta. Terima kasih atas kekuatan dan hikmat dari Tuhan bagi kami semua. Tuhan, pulihkan kekuatan umat-Mu. Beri mereka damai dan sejahtera, Tuhan. Dan ketika kami selesai dalam pemakaman bersama sebentar, ya Tuhan, kami kembali ke tempat tinggal kami masing-masing. Kami pulang dalam damai dan sejahtera, Tuhan. Demikian juga keluarga akan melanjutkan kehidupan di tempat ini dalam segala rencana, pekerjaan, harapan mereka. Bahkan ketika kembali ke tempat tinggal di mana Tuhan menempatkan mereka semua untuk menjalani kehidupan karunia Tuhan. Di sana berkat dan kasih Tuhan. Bahkan dari tempat ini perjalanan sampai tempat tinggal kembali mengangkat pekerjaan itu, Tuhan menjadi tumpuan kekuatan kami. Tuhan menjadi sumber berkat dan anugerah terbesar bagi kami semua. Terima kasih Tuhan, kami serahkan seluruh rangkaian acara selanjutnya pada hari ini. Terima kasih juga untuk upacara pada hari ini dari PGRI yang boleh berlangsung dalam tuntunan kuasa Tuhan. Terima kasih anugerah dan kasih-Mu bagi kami semua. Ya Bapa di sorga, ini doa permohonan kami. Terima kasih untuk pelayanan hari ini. Di dalam Kristus yang mengajar kami berdoa bersama. Bapa kami di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan, dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Keluarga dan sidang perkabungan. Firman Tuhan dari Yohanes 11 ayat 25 sampai 26 menyapa kita untuk kembali teguh dalam menjalani kehidupan selanjutnya. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Karena itu kita dengan kekuatan iman tontong tu Puang ungkamali'ki' sia tapakaboro', tapana'ta'i te katuoanta situru' kuasa kamala'biranna, tangka' pa'pudian, kuanga' tu pela'bakku ilan tengka ke'de'ku. Kuanga' tu pela'bakku ilan tengka ke'de'ku, la matana' la masussa, lumingkana' sola Puang, nang la rapa' penaangku, tang mataku' magiang, ke naanta'na' Puangku, moi malillin ma'tannang. Karena itu pergilah, jalani kehidupanmu dalam cahaya kemuliaan-Nya. Setialah mendengar dan melakukan firman-Nya, karena di dalam Kristus ada pengharapan yang pasti, dan oleh kuasa Roh Kudus kamu dikuatkan serta memperoleh penghiburan yang sejati. Terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Iamoto lako indo' to balu siulu'ku Pia Biung, anak ampo sola nasang mintu' keluarga, rapa'mo penaanta belanna Puang sisolangki' la tontong tapudi lan katuoanta. Rapa'mo pole penaangku, Puang unnato tengkaku. Rapa'mo pole penaangku, Puang. lan mintu' attu sia sarang, tontongna' natoe lima. Puangmo tu unnangka'na' limangku natoe manda'. Kusorongan penaangku, limangku natoe manda'. Rampo randanna tu kamenombanta, tapasakka' kaleta sola nasang lan kamatotoran pa'passakkena Puang. Kurre sumanga'. Melayomokomi nene' kaboro'. Iya. Lan rianna Puang To Tumampa. Melayomokomi umpelayoanni tu mintu'na sara' lan te lino. Tommi lolangan pa'katuoan dao te kuli'na padang. Ta tumengka tama sara' sitarru'na iamotu sorongan pa'wai mata. Dio mai pengurus Sekolah Minggu Gereja Toraja Jemaat Kandora, dio mai kasipulungan Manan Ambe' Gereja Toraja Jemaat Kandora, dio mai kasipulungan kombongan lan Nalili Gereja Toraja Jemaat Kandora, sisola Pundi Bolong. Jadi lako te mai sangayoka tu la ussorongi, kiben attu na dako' pa to ke la nasorongi na popempati lako tu to la napatu. Ada pangoyotanna sekolah minggu la kitambai tu misa' pengasuh paling rajin dan paling setia untuk mengasuh, iamotu Ato, nasarampo inde te inang iate. Sitaru'na pengurus PKB. Inda mo komi. Langsung kong bendan. Ya, tanda pamamatangki, dio mai Manan Ambe', tu la kisorong lako ana', sangsiulurangki Ato. Sitaru'na jemaat. Sitaru'na Pundi Bolong. Iya, atas nama Majelis Gereja Toraja Jemaat Kandora, la kiserahkan te Pundi Bolong, susimo disipatui kumua, selama ibadah di tempat duka, mintu' tu Pundi Bolong kisorong lako keluarga, susimo lan attu totemo, napassakkeki' Puang. Sitaru'na kasibiturusanna Angkil. Angkil 7. Aku tandai panjangkan ni jadi. Iya. Inda tu la sorong, meko mai. Iya. La nasorong Angkil lako sangmanena Ato. Iya. Sitaru'na la umparampo batingna tu anakku Ato, ullendu'i pa'pudi-pudianna langngan Puang. Dikua denmo to diaga'ina nene' Praya, tang mata'ka, tang mengkaboyo mandarana, tang ra'bang bulu mata, tang mamma'. Napakaboro'komi te mai taruk bulawammi. tersingkap selaksa peristiwa. Terpahat di keningmu. Engkau telah mengerti hingga dan berat jalan ini. Dengan pipimu gambaran perjuangan. Engkau telah mengerti hingga dan berat jalan ini. Dengan pipimu gambaran. Ya, buat kita semua yang masih punya orang tua, mari kita memelihara orang tua, mendidik orang tua kita dengan sebaik-baiknya. Terima kasih. Batang rabuk mora dikka', apa tang leluk ia te mai mamase sia kaboro', napapayan te mai taruk bulawan sisola mintu' tikurapunna. Ta tumengka tama sara' sitaru'na iamotu sangbuku duang buku kada sangpati' kanna bisara, tu la nabaenan mali' torroan to ma'parenta lan te nalili' Kelurahan Tengang. Lako olona Pak Lurah kisorongan mali' tu attu.